Iawn, wel, ni'n mynd i edrych ar yr adnodau yma yn lyc pennod 10, a chanolbwyntio ar yr adnodau tua diwedd y darlleniad. Dwi ddim yn siŵr beth sy'n gwneud chi'n hapus mewn bywyd, beth sy'n gwneud chi yn llawen. Pan o'n i'n paratoi, ni'n meddwl falle mai meiddi Lloegr yn y rygbi fydde'n gwneud ni'n hapus, ond doedd hwnna ddim yn debygol o ddigwydd beth. Tybed beth sy'n gwneud chi'n hapus mewn bywyd, falle cyrraedd diwedd yr wythnos, a bod chi wedi gwneud popeth o chi wedi bwriadu i'w wneud, ar ddechrau yr wythnos, bod eich inbox chi yn wag, bod eich gwaith cartre i gyd wedi ei orffen, bod chi wedi cyflawni beth o chi wedi bwriadu i'w wneud, am yr post-it notes i gyd wedi eu clirio, a chi'n gallu gorffwys am y penwythnos. Hynna'n gwneud pobl yn hapus, dwi e? Cael mynd ar wyliau, gwybod bod na wyliau i ddod, gwybod, wel, mewn rhyw 2-3 wythnos, felly byddwn ni'n mynd i ffwrdd ar wyliau. A hynny'n gwneud chi'n hapus, hynny'n rhoi yw ystyr o lawenydd i chi. Ar lefel ddyfnach, meddwl am eich teulu, gweld eich teulu yn llwyddo, gweld teulu yn ffynnu, teulu'n dod ymlaen gyda'i gilydd ac yn dod ymlaen ac yn datblygu, gweld y plant yn dod ymlaen mewn gwahanol ffyrdd. Hynny'n gwneud ni'n hapus ac yn rhoi rhyw lawenydd. Gwahanol bethau yn gwneud ni'n hapus ac yn llawen. Dydd Gwildewi a ddydd Mercher, meddwl am ein iaith, meddwl am ein cenedl, meddwl am ein hunaniaeth Gymreig, a hynny'n rhoi hapusrwydd a llawenydd. A'r holl drefdadaeth a phob peth ni'n gallu mwynhau yn ein hanes ac yn ein diwylliant. Wel, mae'r pethau yma'n rhoi hapusrwydd, mae'n rhoi llawenydd i ni. Yn ysbrydol, cael cyfle i siarad y phobl am Iesu Grist. Pan mae yna gymydog falle yn holi, ac wrth i chi drafod bod yna gyfle i siarad am Iesu Grist yn benodol. Nid yw siarad am grefydd mewn ffordd ben agored, ond cael siarad am Iesu Grist ei hunan, a cael siarad am y groes, a siarad am yr iachwdwriaeth. A hynny'n rhoi rhyw thrill i chi, ac yn cyfle i chi weddio am y person yna. Clywed am unigolion yn cael ei bedyddio. Ffrind i fi'n weinidog yng Ngorseinon, a mae gyda nhw oedfa fedydd bore yma, ac yn llawenhau'r galon i glywed am rai yn cael ei bedyddio. Mae'n hapus, mae'n rhoi reswm i chi lawenhau ac i ddiolch. Tas yna ddiwygiad yn torri mas. O'n i'n clywed wythnos yma am ddiwygiad yn Kentucky. Rhyn maen nhw'n pobl yn dechrau galw yn ddiwygiad. Dyw'r unigolion sydd yn wneud ar gwaith ddim eisiau defnyddio'r gair. Maen nhw'n dweud bod Dyw wedi dechrau siarad. Ac am 23 diwrnod, pobl yn dod i'r capel yma yn y coleg ac yn clywed ac yn gwrando ar bobl yn pregethu ac yn cyffesu pechodau ac yn edfyrhau a pobl yn dod i gredu. Dros gyfnod o ryw 2 wythnos, cannoedd a miloedd o bobl yn dod i wrando ar y gair. Rwy'n siŵr bydde hynny yn rhoi rhyw gyffro a rhyw sens o lawenydd. Ond yn yr adnodau yma, ni'n gweld resymau eraill, hynod mwy sylweddol i lawenhau. A sylwch, nid i fod yn hapus, ond i fod yn llawen. Nawr, mae yna wahaniaeth rhwng hapusrwydd a llawenydd. A'r ffordd rwy'n gweld yw y gwahaniaeth rhwng y tywydd a hinsawdd, weather and climate. Mae'r tywydd yn newid bob dydd, dwi e, ac yn gallu newid sawl gwaith o fewn diwrnod. Yn newedig yng Nghymru, 4 seasons in one day. Chi'n gallu gael y tywydd yn amrywio ac yn newid o ddydd i ddydd, o awr i awr. Ond mae'r hinsawdd yn rhywbeth mwy sefydlog. A ni'n gweld yn ein diwylliant ni ac yn ein byd ni, mae'n cymryd rhywbeth mwy sylweddol i newid hinsawdd, climate. Tywydd yn gallu newid, ond yn gyffredinol ni'n gweld bod hinsawdd yn rhywbeth sydd yn parhau ac yn fwy sefydlog. A dyna fi eisiau ystyried y bore yma, yr hinsawdd ysbrydol, ein llawenydd. Mae tywydd a hapusrwydd, wel, yn mynd i newid. A bydd ein hapusrwydd a'n sens o hapusrwydd yn newid drwy'r amser. Ond mae'n bosib gael llawenydd sydd yn ddyfnach, ac mae'n cymryd mwy i siglo y llawenydd.
mae'n gallu ymdopi â amgylchiadau gwahanol a sefyllfaoedd gwahanol. Ac felly llawenydd. A mae yna 3 pheth ni'n gweld fan hyn. Y gyntaf gyd, gras Duw. Nawr, y trydydd pwynt fydd y prif bwynt mewn gwirionedd, ond mae yna 2 bwynt cyn hynny. A'r bwynt cyntaf yw gras Duw. Adnodau 21 a 22. Dyma'r unig tro yn y Testament Newydd ni'n clywed am Iesu Grist yn gorfoleddu. Y gair yma am Iesu Grist, bod e'n llawenhau ac yn gorfoleddu. Mae yna rhywbeth yn achosi Iesu i orfoleddu, to rejoice, i lawenhau. Pam bod Iesu Grist yn gorfoleddu? Wel, mae reswm yn glir yn adnod 21. Rwyf yn dyfoliannu ti o dad a'r glwyddnef y deiar am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion a'i datguddio i rai bychain. Mae e'n gorfoleddu, mae'n llawenhau am fod y disgyblion sydd o'i flaen wedi dod i'w nabod Yn ymwybodol, mae fe yw y mab. Yn sylweddoli ac yn gynyddol yn dod i ddeall, mae mab Duw sydd o'i blaenau nhw. A mae'n llawenhau yn hynny. Nawr, mae'n sôn fan hyn am y doethion a'r deallusion. Nid rhywbeth gwrth academedd, anti-intellectual sydd fan hyn. Dwi ddim yn dweud, wel, os yw rhywun yn academedd, neu os oes rhywun gyda meddwl craff, bod nhw'n methu bod yn Gristnogion, mae yna streak o hynny falle yn Gristnogaeth. Ond na, ni'n meddwl am rhai o'r meddyliau mwyaf. Isaac Newton, chi'n meddwl am rai o'r diwynyddion fel Luther a Calvin. Oedd rhain yn bobl galluog gryfeddol. Oedd gyda nhw feddyliau, o'n nhw'n academedd, o'n nhw'n intellectuals. Felly, dyw Iesu ddim yn dweud fan hyn, wel, os ych chi'n academedd, neu os oes gyda chi rhyw allu mawr, rhyw ffordd, byddwch chi ddim yn dod i gredu. Sôn am agwedd mae fan hyn. Dod yn fel y rai bychain. Dod fel plentyn. Mae Iesu Grist yn llawenhau fod y disgyblion wedi dod fel rai bychain. Wedi dod i weld ei gwendid. Wedi dod i weld ei hangen. Wedi cael ei darostwng. Yn rhyw fath o sens o ostyngeidrwydd fan hyn. Bod yn sylweddoli, wel, dyn ni ddim yn ddoeth. Does dim hunan ddibyniaeth. Ond nhw'n bobl ddigon galluog, y disgyblion, wedi llwyddo sawl un ohonyn nhw yn ei byd gwaith. Ond nhw wedi dod yn rhai bychain, yn sylweddoli bod dim reswm gyda nhw i fod yn hunan bwysig neu i fod yn hunan yn ddibynnol, yn dod fel plant. A chi'n gweld plant fel arfer, plant bach yn ddibynnol ar ei rieni, yn dod felly at hewl, ac yn gweld y traffig, ac yn teimlo rhyw ofn wrth weld y traffig, ac yn rhoi ei llaw lan, eisiau chi ddal arnyn nhw yn ddiogel. Rhyw sens o ddibyniaeth, a pan maen nhw angen rhywbeth, pan maen nhw eisiau rhywbeth, bod nhw'n dod ac yn gofyn am help. Yn gofyn, ble mae hyn, a sut gallai wneud hyn. A dyna sydd fan hyn gyda'r disgyblion. Felly mae Iesu'n llawenhau fod y disgyblion wedi cael ei darostwng. Mae'n llawenhau fod y disgyblion yma o ddigon tuff, ac oedd yn ddigon streetwise, ac yn ddigon llwyddiannus mewn llawer o ffyrdd, ond bod nhw wedi dod fel plant at Iesu Grist, a bod Duw y Tad wedyn wedi datguddio iddyn nhw pwy yw y mab. A mae Iesu'n dweud, yr unig bobl sy'n deall pwy yw y mab, yw y rhai y mae'r Tad wedi esbonio, wedi trythodi popeth iddyn nhw. Ac felly mae'r bobl yma, disgyblion yma, a nid jyst y 12, ond dilynwyr cyffredinol Iesu, wedi dod i ddeall pwy yw Iesu Grist oherwydd gras a goruwch lywodraeth y Tad. Bod y Tad wedi trefnu hyn, bod y Tad wedi galluogi hyn. Ac felly mae Iesu'n llawenhau. Diolch fod y plant yma, fod y disgyblion yma yn gwybod pwy i fi ac yn deall y berthynas sydd rhwng y Tad a'r mab
oherwydd dy fod ti o dad wedi agor eu llyged, wedi rhoi dealltwriaeth iddyn nhw o'r pethau yma. Os ych chi'n Gristion y bore yma, os chi wedi ymddiried yn Iesu Grist, os ych chi wedi deall unrhyw beth o'r berthynas rhwng y Drindod, yr un Duw mewn 3 pherson, os chi wedi deall mae Iesu Grist yw mab Duw, yr un sydd o'r dechrau, yr un sydd yn dragwyddol, y mab tragwyddol yn cymryd corff dynol, ac felly fod y mab yn un person mewn 2 natur. Os chi wedi deall rhywbeth o hynny, a wedi llawenhau, ac wedi diolch i Dduw am hynny, ac wedi gosod eich ffydd bersonol chi ynddo fe, diolchwch i Dduw, a gorfoleddwch a llawenhewch. Ac os ych chi wedi dod i ddeall fod y mab yma wedi dod i'r byd i farw yn eich lle chi, fod y mab yma wedi dod i'r byd i fyw bywyd cyfiawn ac i farw ar y groes yn eich lle chi, diolchwch i Dduw. Oedd pan o'n i'n y coleg yng Nghaerdydd, oedd yna ymgyrch criw o Americanwyr yn dod. O'n nhw'n dweud ar ddiwedd yr wythnos, mae yna ddiwygiad wedi digwydd yng Nghaerdydd. Mae yna filoedd o fyfyrwyr wedi dod i gredu yn Iesu Grist. Ac o'n i'n meddwl, wel, dyw hwnna ddim cwaith yn ffito gyda'r mhrofiad i o Gaerdydd. Ond dechrau gofyn, wel, pam ych chi'n dweud hynny? Wel, ni wedi gwneud rhyw surveys gyda nhw a gofyn, wel, pwy yw Iesu Grist? A'r anhelaeth ohonyn nhw'n dweud, mab Duw. Ac felly, mae rai bod nhw'n Gristnogion. Ond wrth gwrs, dyna'r set answer yng Nghymru, dyna beth mae pobl yn dweud, Iesu Grist yw mab Duw. Ac felly, nid just gwybod yr ateb taw Iesu Grist yw mab Duw, ond dwi wedi sylweddoli taw Iesu Grist yw eich gwaredwr chi. I fod e wedi marw ar y groes yn eich lle chi. Eich bod chi yn bechadur sydd angen iachawdwr. Eich bod chi yn bechadur sydd angen gwaredwr. Os chi wedi sylweddoli hynny, os chi wedi sylweddoli mae Iesu Grist yw mab y tad, creawdwr pob peth, etifedd ac arglwydd y greadigaeth, a sylweddoli fod e wedi dod yma drosoch chi, llawenhewch. Chi ddim yn credu'r pethau yma oherwydd bod chi'n Gymro, neu bod chi wedi'ch magu yn Peniwel, neu bod chi yn blant i Gristnogion. Os chi wir yn credu hyn yn eich calon, os chi wedi adfarau yn Iesu Grist, os chi wedi rhoi eich ffydd ynddo ef, os taw Iesu Grist yw eich arglwydd chi, pidwch gryndo ar beth falle bydda'ch ffrindiau chi'n dweud. Ffrindiau'n dweud, wel, ti dim ond yn Gristion am fod y rieni yn Gristnogion. Neu chi dim ond yn Gristnogion achos bod chi wedi'ch geni yng Nghymru 50 mlynedd yn ôl mewn diwylliant Cristnogol. Na, os chi'n Gristion heddiw, os ych chi'n gwybod bod chi wedi'ch gosod eich ffydd chi yn Iesu, y reswm am hynny yw am fod Duw y Tad a'r Mab wedi trefnu hynny. Bod Duw y Tad a'r Mab yr Ysbryd Glân wedi ewyllysio hynny ac wedi rhoi bywyd ysbrydol yn eich enaid wedi'ch galw. Fi'n deall bod chi'n mynd trwy ail Thessaloniaid ac yn yr ail bennod mae'n sôn am Dduw yr un sydd yn galw a'r un sydd yn cyfiawnhau. Ac felly diolchwch am y ffaith honno. Os ych chi'n Gristion oherwydd cariad Duw, oherwydd gras Duw, chi ddim yn well nag unrhyw un arall, chi ddim yn fwy clyfar nag unrhyw un arall, chi ddim wedi gweithio fe mas a bod rhyw allu ysbrydol yno chi. Does dim byd sydd yn gwneud chi yn well neu'n wahanol neu yn fwy ysbrydol. Y reswm i chi yn Gristion bore yma yw am fod y Tad wedi ewyllysio hyn ac am fod y Tad wedi traddodi fe i'ch calon a'ch enaid. Gwaith Duw yw y cyfan. Gorfoleddwch a llawenhawch. Yr ail beth, yr ail reswm i lawenhau yw gwybodaeth o Dduw. Adnodau 23 i 24. Mae'n troi at y disgyblion ac mae'n dweud wrthyn nhw, gwyn ei byd y llygaid sy'n gweld y pethau yr ydych chwi yn ei gweld. Oherwydd dwi'n dweud wrthych fod llawer o broffwydi a brenhinoedd
wedi dymuno gweld y pethau yr ydych chi'n ei gweld, ac nes gwelsant, a chlywed y pethau yr ydych chi yn ei clywed, ac nes clywsant. Na, fi'n credu bod Iesu Grist fan hyn yn sôn am o proffwydi, yn sôn am brenhinoedd a'r offeiriad o'r Hen Testament. Bod nhw yn deheu am ddyfodiad y Meseia. Bod y brenhinoedd yma yn yr Hen Testament, nhw'n edrych mlaen. Ond nhw'n gwybod fod yna Meseia yn mynd i ddod. Ond nhw'n gwybod fod yna waredwr yn mynd i ddod. Ond nhw'n gwybod bod un fydd yn dod fydde yn rheoli ac yn tenasu ac yn creu deyrnas tragwyddol. Ac o'n nhw'n edrych mlaen am hwn i ddod, am y gwas ffyddlon. Ond nhw'n gwybod ac o'n nhw'n profi, ond nhw'n gweld gogoniant Duw Eseia, yn gweld gogoniant Duw yn llenwi'r deml. Ezekiel yn gweld un ar yr orsedd yn debyg i fab y dyn. Abram yn gweld dydd yr arglwydd ac yn llawenhau. Dafydd wedi rhagweld atgyfodiad y Meseia. Ac felly o'n nhw wedi cael proffwydolaethau, o'n nhw wedi gweld mesur o fawredd Iesu Grist, ond oedd y cyfan mewn cysgodion ac mewn types. A dyma chi'r disgyblion yn awr yn cael gweld gyda'i llyged ei hunan y Meseia wedi dod. Yn cael gweld y gwas. Yn cael gweld mab Dafydd fydd yn sefydlu teyrnas dragwyddol. Yn cael gweld iachwdwriaeth Duw yn sefyll o'i blaen nhw. Dyna chi fraint. Dyna chi anrydedd. Cael gweld yr un oedd wedi cael ei proffwydi dros gannoedd o flynyddoedd. Yr un nath ymddangos mewn Christoffanydd trwy'r Hen Testament. Yr un oedd yno yn y dechreuad, nawr yn sefyll o'i blaen nhw. Mae rhywbeth ni'n gymryd mor ganiatawol, dwi. Ni'n gyfarwydd ar hanesion, ni'n gyfarwydd ar straeon, ond dychmygwch mor ryfeddol oedd i'r disgyblion pan o'n i'n dechrau sylweddoli pwy oedd o'i blaen nhw. Pan oedd y llen yn dechrau disgyn. Waw, mae'r Meseia yma. Dyma y Crist. Dyma y mab. Pobl yn y gorffennol wedi deheu am glywed ac i weld y pethau yma. A dyma ni nawr yn cael gweld Iesu Grist gyda'n llyged yn hunain. Yn cael gweld yr holl wyrthiau, yn cael clywed y dysgeidiaeth, yn cael gweld ei fywyd, yn cael gweld y groes a'r atgyfodiad. A mae Iesu'n gweud, gwyn eich byd chi, oherwydd chi'n digwydd byw mewn amser pan mae'r Meseia wedi dod. Llawenhewch yn hynny. Chi'n cael gweld cyflawniad cannoedd o proffwydolaethau dros gannoedd o flynyddoedd. A chi'n meddwl beth? Mae gyda ni hyd yn oed fwy o reswm i lawenhau. Achos ni wedi gweld beth fydd yn digwydd wedyn. A ni fel Cristnogion sydd yn byw yng Nghymru yn 2023 yn gallu edrych nôl a nid jyst gweld tyfodiad Iesu Grist, ni'n gweld y groes, ni'n gweld yr atgyfodiad, a mae gyda ni nawr persbectif le ni'n gweld yr addewid i Abram yn Genesis 12 yn cael ei gyflawni. yr holl genedloedd yn cael ei bendithio. Yr Efengil yn mynd fel bod yna fwy o ddisgynyddion na sydd o ser yn y nedd a thywod wrth yr glannau. Ni'n cael y fraint o weld hyn. Neu gywn ar y fethol. Darllenwch y pethau yma. O'n i'n darllen am llyfr y Brother Andrew, God Smuggler. Dwi'n darllen nhw'n unwaith eto. Ac yn sôn am Gristnogion yn Czechoslovacia fel oedd ei prynu, mewn eglwys yn cuddio o'r awdurdodau, a dwi'n ond 3 Beibl oedd gyda nhw yn yr holl eglwys. A beth bydden nhw'n wneud ar y dydd Sul? Bydde'r 3 pherson oedd y Beibl yn dala fe lan ffordd hyn, a wedyn bydde grwpiau o bobl yn casglu o gwmpas y person oedd ar y Beibl. Bydde rhyw 50 o bobl o gwmpas y person yna, 50 o bobl o gwmpas y person yna. Ac o'n yn sylweddoli faint o fraint oedd fod gyda nhw y Beibl yn yr eglwys.
A Brother Andrew yn sylweddoli, mae angen fwy o feiblau. Mae'r bobl yn angen beiblau eu hunan. Mae gyda ni feibl. Ac yn y Beibl, ni'n darllen am yr un a ddaeth yn cyflawniad amser. Yr un a ddaeth ac oedd pobl wedi deheu am ei ddyfodiad. Pobl oedd yn deheu i gael ei glywed a'i weld Odych chi'n gwerthfawrogi beth sydd gyda ni fan hyn? Bywyd y gwaredwr, groes y gwaredwr, atgyfodiad, dechreuadau gwaith yr eglwys yn llyfr yr actau. A wedyn holl hanes yr eglwys. O'r chi'n llawenhau yn hynny? O'r chi'n darllen am y peth yma? O'r chi'n diolch i Dduw fod Duw ddim yn gyddiedig? Bod y pethau yma ddim yn ddirgelwch i chi, ond bod chi'n gallu darllen am holl waith Duw yn hanes? Bod y cyfan o'n blaenau ni i'w weld ac i'w ryfeddu ato fe. Diolchwch. Meddylwch am y bobl sydd yn byw mewn rhannau o'r byd, le does dim gyda nhw'r pethau yma. Le maen nhw'n dal i addoli eu lunod. Le maen nhw'n dal i addoli pethau maen nhw'n meddwl sydd yn dduw, ond sydd ddim yn dduw. Diolchwch fod chi mewn sefyllfa ble chi'n cael gweld gyda'ch llyged eich hunan holl gyflawnder a chyflawniad ewyllus a chynllun i'r ychdwriaeth. A ni'n dod wedyn i'r trydydd pwynt. A'r trydydd pwynt yw gobaith Duw. So, ni wedi gweld gras Duw, a ni wedi gweld yn ail gwybodaeth o Dduw, a fan hyn ni'n gweld gobaith Duw. Mae Iesu Grist yn anfon 72 o pregethwyr mas i'r trefi ac i'r pentrefi. A mae'n dweud wrthyn nhw, wrth i chi fynd, bydd chi fel ŵyn ymhlith bleiddied, bydd na bobl fydd yn eich gwrthod chi. Byddwch yn barod i sychu ymaith y llwch o'ch traed. Fydd na bobl fydd yn erlyd, fydd na bobl fydd yn gwrthod chi yn chwyrn. Ond maen nhw'n dod nôl, a maen nhw wedi profi bendith. Maen nhw'n dod nôl yn llawen ac yn orfoleddus. A maen nhw'n dweud bod nhw wedi gweld pobl yn ymateb i Iesu Grist. Maen nhw wedi gweld y cythreiliad yn ymddorostwng. Maen nhw wedi gweld pethau mawr, pethau ryfeddol. A mae Iesu'n dweud, chi'n iawn. A roedd nhw'n gweld Satan fel mellten yn syrthio'r nef, mae'n dweud yn adnod 17. Felly maen nhw wedi bod i bregethu. Mae rhyw fesur falle o fendith, hyd yn oed falle o ryw fath o ddiwygiad bach fan hyn. A maen nhw'n hapus, maen nhw'n gorfoleddu, maen nhw'n llawenhau. Ond dyma mae Iesu'n dweud nhw. Peidiwch â llawenhau yn hyn, adnod 20, fod yr ysbrydion yn ymddorostwng i chwi. Llawenhewch mewn rhywbeth gwahanol, rhywbeth gwell. Chi'n gweld amgylchiadau sydd fan hyn. Ar hyn o bryd, maen nhw'n profi bendith. Ar hyn o bryd, maen nhw'n gweld pobl yn ymateb yn gadarnhaol i'r Efengyl. Ar hyn o bryd, maen nhw'n gweld mesur o fendith a hyd yn oed falle rhyw fath o mini diwygiad bach. Ond mae hefyd yn gwybod fydd yna wrthwynebiad yn dod cyn bo hir. Mae'n gwybod fydd yna erledigaeth. Bydd llawer o disgyblion yn cael eu merthyru. Mae'n gwybod beth sydd i ddod. Ac felly mae'n dweud wrthyn nhw, pidwch ffindo'ch llawenydd yn eich amgylchiadau. Pidwch ffindo'ch llawenydd yn y bywyd yma. Chi'n gweld, os o'n i'n ffindo'n llawenydd ni yn ein hamgylchiadau, bydd ein llawenydd ni lan y lawr drwy'r amser. Bydd yna degau pan fydd ni'n colli ein iechyd. Bydd yna degau pan fydd ni'n colli anwyliad. Bydd yna degau pan bydd pobl yn ein gadael ni lawr. Bydd yna frydychiad. Bydd teulu yn mynd ar chwal. Bydd yna golli swydd. Bydd yna golli cyflog. Bydd yna siom. Bydd yna fethiant. Bydd yna degau pan bydd eich holl gynlluniau chi yn mynd ar chwal. Clywed am un eglwys yn bedyddio 11 person un flwyddyn. Y flwyddyn wedyn, yr eglwys wedi chwalu ac wedi dymchwel ac wedi cau. Ac felly, os ni'n ffindo ein llawenydd yn ein amgylchiadau, hyd yn oed yn y pethau ysbrydol, y gwir yw fe fyddwn ni yn y pen draw yn cael ein siomi. A wedyn bydd ein llawenydd ni lan a lawr fel y tywydd.
chi'n nabod Tristan Hallam, fi'n siŵr Tristan yn mynd i'r coleg yn 22 mlwydd oed. A'r holl fywyd o'i flanau, yn llawn doniau ac yn llawn hyder a gallu, ac yn barod i fynd i'r coleg Beibl yn 22 mlwydd oed, a'r cyfan i weld bod y ffordd yn glir, ac wrth gwrs yn mynd i goleg Beibl, ac yn cael canser ac iselder ofnadw, ac yn gorfod gadael y coleg. A mi'n cofio Tristan yn dweud wrtho fi yn blwmp ac yn blaen, falle byddai byth yn priodi, falle byddai byth yn cael plant, falle byddai byth yn gallu dod yn weinidog, mae yna chance falle byddai'n marw fewn misoedd. Ond mi'n cofio siarad gyda fe ym Pontardawe, a dyma ddywedodd e, ond fi'n gwybod bod fi'n blentyn i Dduw. Oedd ei lywenydd e ddim yn ei amgylchiadau, ddim yn ei lwyddiant, ddim hyd yn oed yn ei weinidogaeth. Oedd ei lywenydd yn Iesu Grist, yn Dduw. Chi'n gweld, mae'n amgylchiadau ni gallu newid drwy'r amser. A dyna beth mae Iesu'n awgrymu fan hyn wrth y disgyblion. Pidwch llawenhau bod yr ysbrydion yn ymddarostwng i chwi. Oherwydd bydd yna adegau pan fyddwch chi'n gweld bod yna wrthwynebiad, bydd yna adegau pan bydd pethau'n anodd ac ar chwal. Ac felly ble ddylwn ni ffindo'n llawenydd? Llawenhewch fod eich enwau wedi'u hysgrifennu yn y nefoedd. Dyna beth mae Iesu'n dweud nhw fan hyn. Peidiwch ffindo'ch llawenydd yn eich amgylchiadau, boed teulu neu waith, neu ddiddordebau, neu gyfoeth, neu beth bynnag, neu hyd yn oed tas yna ddiwygiad yn torri mas yng Nghyfyrddin. Llawenhewch yn y pen draw fod eich enwau wedi ysgrifennu yn y nefoedd. Mae yna ddyn yn y capel ni oedd yn prawd rai blynyddoedd yn ôl. Oedd Pontardawe Historical Society wedi cyhoeddi llyfr am hanes Pontardawe. Ac oedd e'n prawd, oedd ei enw fe yn y blaen. Ac oedd e mor chyfft. Mae'n enw i fan hyn yn y llyfr yn Pontardawe Historical Society, Images of Pontardawe, ac oedd e mor falch. Fi'n cofio ysgrifennu llyfr unwaith gyda Jonathan Thomas, Rydaman ar y pryd, a ni'n excited a chwilom yn enw i. Ac oedd enw Jonathan Thomas dros y cyfan, oedd yn enw i ddim ynddo fe. Mae'n dda gael ein enwau ni mewn pethau, dwi. Wel, mae'n enwau ni, os ni'n Gristnogion, yn y nefoedd. Mae'n henwau ni, os ni wedi ymddiried yn Iesu Grist, wedi ei sgrifennu yn llyfr y bywyd mawr. A fydd yr enw yno byth yn cael ei ddileu. Fydd e byth yn symud. Oherwydd mewn ffordd mae wedi cael ei ysgrifennu yno yng ngwaed Iesu Grist. Nid gyda pen, nid gyda pensil, ond i ddefnyddio darlun, mae fel bod wedi cael ei ysgrifennu gyda gwaed Iesu Grist ei hunan. A bydd dim byd fydd yn dileu ein henwau ni rhag o'r llyfr yna. Os dim ots pa sefyllfa, os dim ots pa amgylchiad, os dim ots beth fydd eich sefyllfa chi fel teulu, neu fel gwaith, neu chi iechyd, neu'ch enw chi yn llyfr y bywyd mawr. Trowch gyda fi ddatguddiad 21 a 22, jyst i orffen. Jyst i atgoffa ni o'r pethau fydd ddim yn y nefoedd, i neud ni'n gyffroes. Beth fydd ei fel i fynd i'r nefoedd? Pam bod hyn yn beth mor arbennig i wybod bod ein henwau ni yn y llyfr mawr? Wel, dyma chi rai o'r pethau fydd ddim yn y nefoedd. Datguddiad 21, adnodau 3 a 4. Beth fydd ddim yn y nefoedd? Wel, bydd dim dagrau, bydd Iesu'n cymryd ein dagrau ni i ffwrdd. Bydd dim marwolaeth, bydd dim galar, bydd dim llefain na phoen. Y pethau sydd yn gwneud bywyd yn boendod ac yn drist, ac sydd yn cymryd ymaith ein llawenydd ni, bydden nhw ddim na. Bydd dim angen i eilir fod mewn swydd, achos bydd dim unrhyw fath o glyfydau. Os oes yna blisman fan hyn, bydd dim angen plisman, achos bydd dim tor cyfraith. Mae ffrind i fi yn undertaker, bydd dim angen ymgyngherwyr angladd, oherwydd bydd dim marwolaeth. Bydd dim angen gweinidogion iddo i gadw heddwch i fod yn dangnefeddwyr, oherwydd bydd yna heddwch parhaol. Bydd dim llefain,
Bydd dim Covid, bydd dim daeagryn fel sydd wedi digwydd yn Twrci a Syria. Bydd y pethau yma sydd yn difetha. Bydd dim tor cyfraith, dim tor priodas, dim llefain a dristwch neu unrhyw anghyfiawnder. Dychmygwch hynny. Byd heb broblemau, byd heb anawster. A wedyn trowch i bennod 22. A ni'n gweld mewn darlun mor ffrwythlon fydd y nefoedd. Pren y bywyd adnod 2, yn dwy'n 12 cnwd, gan roi cnwd yn ei fus. A wedyn adnod 3, bydd dim melltith. A wedyn dyma'r peth, adnod 4. Beth fydd yn y nefoedd? Wel, y ffrwythlondeb yma, a cant weld ei wyneb. A bydd ei enw, nid yn y llyfr pryd ni, ond ar ei talcennau. Byddwn nhw'n gweld Iesu Grist yn y nefoedd, mor real a fi'n gweld Martha a Iago fan hyn, a Dominic. Byddwn ni'n gweld person Iesu Grist wyneb yn wyneb. Dyna'r peth mwyaf rhyfeddol am y nefoedd. Pobl yn gofyn weithiau, a fyddai'n gallu chwarae rygbi yn y nefoedd. A fydd gyda ni geir yn y nefoedd. A fyddwn ni yn garddio yn y nefoedd. Y peth mwyaf hyfryd am y nefoedd yw bydd Iesu Grist yno. A byddwn ni'n gweld Iesu Grist fel ag y mae e, wyneb yn wyneb. A byddwn ni fel Iesu Grist. A bydd dim byd i guddio ein dealltwriaeth, bydd dim pechod, bydd dim temtasiwn, bydd dim y diafol neu'r byd. Byddwn ni'n gweld Iesu Grist yn union fel mae e, a bydd e'n sefyll o'n blaen ni, a byddwn ni'n gweld e wyneb yn wyneb. A dyw hyn byth yn mynd i newid. Felly dyna pam bod Iesu Grist yn dweud, peidwch llawenhau yn eich amgylchiadau, peidwch llawenhau yn y ffaith bod na hyd yn oed fendith ysbrydol. Ie, diolchwch i Dduw, a ffindwch hapusrwydd, a ma' na wrth gwrs lywenydd yn hyn. Ond bod eich gwir lywenydd chi yn y nefoedd. Bod eich gwir lywenydd chi yn y ffaith, ie, beth bynnag arall fydd yn digwydd, beth arall sydd yn wir am y mywyd i, rwy'n gwybod bod i'n mynd i'r nefoedd. Rwy'n rhywun sydd yn berchen i'r nefoedd, yn perthyn i'r nefoedd, ac yn mynd i'r nefoedd. Os gyda'ch chi'r gobeith yma, wrth i chi fyw eich bywydau chi, os gyda'ch chi'r gobeith yma, os gyda'ch chi'r llywenydd yma, oeddech chi hyd yn oed yn edrych mlaen i'r nefoedd, i gael gweld wyneb Iesu Grist, wyneb yn wyneb. Os gyda'ch chi'r llawenydd a'r hyder yma, llyfr y bywyd mawr, llyfr yr oen, oeddech chi wedi credu yn Iesu Grist. Oeddech chi'n gwybod bod Iesu Grist wedi marw drosoch chi. Wel, os ydych chi, mae'ch enw chi yn fixed yn llyfr y bywyd mawr. Ac felly dyma chi jyst rai resymau i lawenhau a gorfoleddu heddi. Gras Duw. Chi'n Gristion oherwydd gras Duw. Gwybodaeth y Dduw. Mae gyda chi ddealltwriaeth o Iesu. Chi'n cael gweld holl gynllun Duw yn y Beibl ac yn holl hanes y byd, a gobaith. Yn y pen draw, beth bynnag arall fydd yn digwydd mewn bywyd, mae'ch enw chi yn llyfr y bywyd mawr. A phan fyddwch chi yn yr ysbyty, neu pan fyddwch chi yn gwynebu eich bos chi, fydd yn dweud bod dim swydd gyda chi ragor. Neu pan fyddwch chi falle gyda'ch mam neu'ch brawd, neu'ch tad, neu'ch cyfaill, a pethau mynd ar chwal. Cofiwch, ie, mae'n llyfr i yn llyfr y bywyd mawr. Enw i'n llyfr y bywyd mawr. Rwy'n ddiogel. Llawenhewch, gorfoleddwch, diolchwch i Dduw, bod gyda chi reswm i lawenhau, a bydd dim byd yn symud ac yn diffodd a diflannu ac yn dinistro hynny. Wel, newn ni ganu i orffen ein emyn olaf.